Mae llawer o bobl yn ein helpu ni ar y stryd neu yn y tŷ. Mae llawer o bobl yn ein helpu ni, ond pwy sydd yn ein helpu? A wyddach chi? Dwi'n eich helpu chi i groesi ffordd, ac mae gen I ffon a chylch ar y top. Ydych chi yn gwybod pwy ydw I? Ie, y person lollipop. Mae llawer o bobl yn ein helpu ni ar y stryd neu yn y tŷ. Mae llawer o bobl yn ein helpu ni, ond pwy sydd yn ein helpu? A wyddach chi? Pan da chi mewn poen neu'n teimlo'n sal, dwi'n rhoi moddion neu fandais I chi. Dwi'n eich helpu chi deimlo'n well, dyna chi, doctor ydw I. Mae llawer o bobl yn ein helpu ni ar y stryd neu yn y tŷ. Mae llawer o bobl yn ein helpu ni, ond pwy sydd yn ein helpu? A wyddach chi? Cadw pawb yn ddiogel a saff, Ie, dyna ydi fy swydd I. Ac mae gen I wisg arbennig iawn I heddwas ydw I. Mae llawer o bobl yn ein helpu ni ar y stryd neu yn y tŷ. Mae llawer o bobl yn ein helpu ni, ond pwy sydd yn ein helpu? A wyddach chi? Mae ngwaith I yn bwysig iawn, pan mae larwm yn seinio I ffwrdd â fi. I achub y dydd yn yr Indian goch, diff o tan